Bueno, creo que se nos ha jodido la ronda de golf. Como podéis ver, nos está lloviendo un poco en el campo de Alcalá. Aquí tenemos la cancha de práctica. Esto ya no es el campo del esquí. Esto ya es el... Aquí tenemos una pequeña fuente natural. El puerto marítimo del esquí. Creo que llueve un poquito. Así que nos hemos jugado 9 y nada más. Sin más, se despide de ustedes.